Setu miz Mae 2020. Ar redadeg betek an tren. Ya, ni zo prest da ziskouez d'ar Vretoned all ez eus Parizianed n'int ket tout pennoù-ki ha ez eus tud e Pariz a zo kat da kaozeal brezhoneg. Zo Parizianed 'barzh ar jeu o tifenn ar yezh. Ha bez zo tud a zo deuet 'pad an noz gant ar c'harr-boutin ar Macron loc'hañ Pariz da dek eur noz a erru ba Kemper ar mintin-mañ da c'hwec'h eur. Da c'hwec'h eur. Ha distreiñ da Pariz da c'houde diouzhtu war-lerc'h ar redadeg. Ha te, Isolde, en forme emaout? En forme emaon, ya. Gant an amzer vrav? Ya, franchement, oui. Oui, Ba, gwelet vo, hein. Et c'est bon. Oh, n'eo ket re hir. Non, n'eo ket re hir. Non. Ar wech kentañ eo deoc'h ket. Kemer. Ah ya, dit Kemer pezh 'barzh ar redadeg. Me ivez. Evit gwir, evit gwir. Ah, evit gwir, ya. Wech kentañ. Non, din Ah, laouen on. Ha te Non, un eil gwech evidon e oa deut ar wech divez. Am boa redek da mare-se e oa tal Brieg. Ben, ni zo, enfin, me zo laouen da ziskouez ez eus c'hoazh tud a zo prest da stourm evit ar brezhoneg hag un afer plijus, laouen. Et vraiment emaomp o c'hortoz an t-shirt da gentañ. Un t-shirt a bec'h warnon. Hein. Reizh, setu un t-shirt evit ar kilometrad. A reier an deoc'h ur programm evit da gaout. Un tammig bras. Un tammig bras eo. Setu, mat eo. On m'a ket pell ar redadeg. Ar redadeg zo o tont. Ha bez zo tud all o redek gant ar redadeg? Bez zo tud o heuliañ ar redadeg? N'ouzon ket n'ouzon ket ar mare hon eus gwelet e oa tud. Bremañ n'ouzon ket ma gwelet ar dud A-benn pegeit e vint amañ? A-benn 5 minutenn? Ya. 5 minutenn. 5 minutenn. En ur ober 5 minutenn e vo ar redadeg amañ. Bon, on prest on. Prest on, setu. Martin, John, Ah oui. Joël, Ya, ya. Ne forzh penaos sur an vo tremen a raio brav. Merci bras. Merci bras. Nevez brav. Ah bah, merci du tout la labour. Eh ben merci. Gant plijadur. Kenavo. On eus deux. Setu. Betek an trakoù. Ret eo dit kemer ar skedenn. Kas a rin ar post. Betek an trec'h. Betek ar baradoz. Hag ar an daou reder ne vez ket gwelet gant an tok. Tok zo ban disheñvel, ya. Bon. Ya, gwelloc'h. C'est Pign a ra bremañ. Ah, pign a ra, evit echu. Benn ar fin, p'on distroet da Vreizh, goude mañ redet e-leizh. P'on distroet kreiz en dud, am eus klasket mont en brezhoneg gant ma zud. Ha pe vo kalz tud evit degemer ac'hanoc'h. Chom o bout. Deus ma estime emañ ankouaet tout. Trugarez bras d'ar brezhoneg. Setu ar brezhoneg deus Pariz gant Isolde ha deus redek ar c'hilometr. Merci Regarde, regarde. Ah, Michael neuze penaos poan e peus Ba ya. en a droad. Ya, mel me zo. Ah ya. Bon, heureusement e peus gallet echuiñ meus ra. Ah ya, ba ya. Ba ya. Ha Isolde neuze... Skuizhus, skuizhus an tamm. Non, mais dreist eo, ouais, dreist eo. Berr eo, Poan, a-benn ar fin. poan an an aon un tammig. Un tammig, un tammig, non, mais berr eo. Dreist eo. Non, plijet on bet. Ah bah brav-tre an traoù, hein. Ya, paseet mat evidoc'h? Ah, paseet mat, kudenn ebet. Bese kevredigezh neuze O nitra, o Nouez France. Ah, mat. Nouez France. Ah, Nouez France, ya, setu. Bon, avat i film an traoù. Ya, tout an traoù. Tout an traoù evit... Ah bon, goude-se e vo graet... Ur mail eo war. Setu o labourat oc'h Bah, ya. amañ... Mais très bien. Non, me zo karget evit deus an Nouez France war ar barrez. War ar barrez, ah, ya. Setu. Setu vo pennad skrid diwar... Ha diwar-benn ar redadeg, ya. Et puis ar aotrou maer, bet eus bet an aotrou maer e brezhoneg? Gouzout a ra ar brezhoneg an aotrou maer. Deus an matin. Emañ eo. Emneg ar maer. Ya, setu. Eñ zo a-du vi ar brezhoneg. Ah, mais mise en meus, hein, avec brezhoneg. Non que mi boez. Pa voen veilh neuze, mais... Ya, mais tra, n'eo ket re fall kaout an aotrou maer gozel brezhoneg, n'eo ket... Mais pa voen veilh, me brek, me meus preg brezhoneg, pas... Penaos veler le français? A-raok ar galleg. A-raok ar galleg. Chom a ra un tamm brezhoneg, c'hoazh? Eh, wechoù, eh. Mais, bon, meus ket digar de brek brezhoneg, leiz, La fiz o tont deus Paris. Paris. O gast. Fi peus ket un déplacement evit dont betek tre reniav. Vit gwir, deu da ratos. Da ratos, o gast, tagur. Mont a dont pa da week-end. Avec e gwir. A dre dremeok, o preg an omna, o barrez chik ler zo tud gentil tre. Choazet gant Hervé. Ken brudet. Ken brudet. Bez. Ah, mais l'air d'être. Ha kavet vez bern tud c'hoazh koze brezhoneg eo prez brezhoneg e tre meok. Neus ket kalz. Non. Ah, ar re gouz, zo... Men ket mia, neus eto. Neus ur skol Diwan? Non, neus ket... E Pont an Abad? Mais Merven teu d'ar skol am. Ah, ya. Mais a gouze, vi ar reveillen. Mais a gouze, piou... Glotenin 4, non, c'est tout. Voilà. Ah, gant ar panel. Ar panel, gant ar panel. Ah, bah, ar panel. Eh, voilà. Ils veulent juste. Voilà, setu, ebe interview d'an aotrou maer. Gant potret ar redadeg. Na ba seo war post, nan. Eo. Ba peseurt post, na bo. TAB, Pic TV. PAB Internet. War YouTube. Ah, war YouTube, war restaurant. Brudet an den, war YouTube. O sellet. Don de spies, vi ar redadeg. Vi ar redadeg, ba fraget om da. Da zo tud barreg war an taol, hein. Ha komz a rez brezhoneg ve? Ah, bah just. Ah, bah ya. Brezhoneg de Zarvro? Nan, de tezo de Zarvro? Non, gil. Brezhoneg brezhoneg ez a bihan. Pelec'h ar gan, na. Pelec'h ar gan. Ar gan? Ganet. Ah, ganet on, e Montroulez. Montroulez. Ah, ya. Montroulez. Montroulez. Kichen, na zo kichen, Montroulez. Oh, ouais. Morlaix. Montroulez des Bro-Guernais. Ah bah non, mais qui est des Bro-Guernais? Non, mais bon, on était grave, hein. Bah non. Après la grande écosé brezhoneg, on avait fait d'alfred dato a yezh, Jean Ferrer. Hey, Dazont ar brezhoneg, hein, e gant... Ah, bah, Ganti, ya. Ganti, ya. Ah, bah, c'est une irem peut-être cette con à l'arbre teus d'ober. Ya. Oh, mais l'air d'être. Bet kait eus kalz tud vi koze brezhoneg war an en e gizen, nan? Ket. Nan. Non, mais meus ket bet amzer da glas. Bremañ emaon o klask. Ah, amzer, forz pegement. Setu, ben, a teus kait tud evit krog e-barzh. Tont a ra buan, hein. E a bramt eus amzer vi mont de Plogastel a-raok. Ah, du vo tud a goze brezhoneg. Eh, Plogastel. De Plogastel plugun, ven an dre plugun. Mur ve kavet... Ah, ya, kreiz an douarou. Ah, gaz Dédé. Ah, Dédé, plein, Dédé, deux ans me ve. Brek brezhoneg, ta. Est-ce que l'on m'en me ta? Ah non, mais me ket koze galleg. L'air, moi, dit, l'air, moi, dit. On ze koze brezhoneg. Et on zo... Mais vraiment, tout an dud a oa brezhoneg amañ. Ah, Dédé zo deus Ploniour. Ploniour. Difennet e koze galleg amañ. Ah bah, chopet très bien, quoi. Puis un rôle de donner. Diwan, pot TF1, la pot Ya, neuze. Priz o deus Ploneour. Neuze petra soñjez deus ar redadeg? Ba an dragar. Ha pe bloaz he deuf de très bien. Vous êtes ebe ranket brav ar barrez, hein, deus kalz moni, met deut int ben da rank a... Gamoulin neus, hein. Ba ya. Hein, bon, donc... Ha peus gwelet Dede, Bormac? Dede, Dede, on a super... Penaos e super... Supervise. Supervise. Ya, va A labour, a labour. Ya, a labour. Pet den zo chom ba Tremeo? Ket dit e brezhoneg 1400. 1400. 1400. Voilà. Gwell ret teus un trakteur dir, setu amañ a tout an dud. Un trakteur zo zo kalz de paysan. Farsus eo gwell petra eo. Mais l'occupé mai un trakteur. Amañ deu an eur digor kalon begret. Petra eo de vali? Dev banne, an deu an eur. Ah ya ya. Ostaleri zo c'hoazh, hein. Ah ya. Il dit bah fou. Pa war o smichon besoin te rank an ar. Avec on aura me dra trip e war braso. Younis ar pot 2013 penaos ere e brezhoneg 2013. 2013. 2013. Voilà. Younis en ar pot. Ouais, Yonik. Yonik hag penaos hag Fabienne. Ah, là, ma te sant mont devel neu. Mais ne gomz ket Gwiz da disa, tarta drambi, leiz gant gwez bep heielo. Koz a yaouank a ziskan over zaou gaz war ogor yez. Dol da pouez mouez war ar pavez gason mont testuel ar ver bete gant fer. Deus da frei koz a hej da bro. Gwiz da disa, tarta drambi, leiz gant gwez bep heielo. Koz a yaouank a ziskan over zaou gaz war ogor yez. Dol da pouez mouez war ar pavez gason.